Ҫӗр ӗҫченӗсене хуҫалӑха аталантарма, туса илнӗ продукцие вырнаҫтарма пулӑшас тесе республика ертӳҫисем тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Шупашкарта кӗрхи ярмӑрккасем йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне халӗ ятарлӑ суту-илӳ вырӑнӗсем те уҫӑлнӑ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Икӗ ҫул каялла Сергей Лапко ҫемйипе пӗрле Калуга облаҫӗнчен Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче икӗ гектар ҫӗр илнӗ. Юхӑнса кайнӑ шкул ҫурчӗ вырӑнӗнче сыр кӑларакан цех уҫнӑ. Сергей унта хальлӗхе пӗчченех тӑрӑшать. Ку ӗҫ маншӑн пач ҫӗнӗ. Итали технологине тӗпчесе сыр тума хам тӗллӗнех вӗрентӗм, каласа парать вӑл. Юр-вара хатӗрлесе лавкка сентрисем ҫине ҫитерме икӗ эрнерен пуҫласа Икӗ уйӑха яхӑн вӑхӑт иртет. Сергей тӗрлӗ сыр тума ӑста. Пӗрне аҫтӑрхан мӑйӑрӗ, теприне паприка хушса тутине техӗмлетет. Пармезан йышши сыр та кӑларма пуҫласшӑн. Анчах хальлӗхе ӑна упрама вырӑн ҫук. Чи пысӑк йывӑрлӑх вара хатӗр юр-вара вырнаҫтарасси. Пысӑках мар хуҫалӑхшӑн Шупашкара тухса ҫӳреме чӑрмавлӑ. Ялта йӗркеллӗ ҫул та ҫук. Ҫавна май фермерсем валли суту-илӳ вырӑнӗсем йӗркелени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсенчен пӗри, Деревенский дворик. Ку социаллӑ проекта ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене пулӑшас тесе пуҫарнӑ. Хальлӗхе ҫакнашкал лавккасем Шупашкарта иккӗ, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тата Радужный микрорайонта. Яланах ҫакӑнта кӗрсе тухсассӑн яланах свежий продукци вӗсен, фермерсенчен килнӗ продукци. Яланах свежий. Ҫак суту-илӳ лавккипе республикӑри вунултӑ фермер килӗштерсе ӗҫлет. Патӑрьел районӗнчен, сӑмахран, лаша ашӗ, Етӗрне тӑрӑхӗнчен сыр кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пыл, ҫӑкӑр, сӗтрен аш-какайран хатӗрленӗ юр-вар пур. Деревенский дворик пӗрлешӳ директорӗ Анатолий Константинов каланӑ тӑрӑх, фермерпа ӗҫлеме килӗшӳ тӑвиччен ун хуҫалӑхне ҫитсе производствӑна мӗнле йӗркеленипе, технологипе паллашаҫҫӗ. Суту-илӳ ҫулӗсем уҫӑлни усламҫӑсемшӗн тем пекех паха. Продукцие хуҫалӑхран тӳрех лавкка сентрисем ҫине ҫитерни ҫӑмӑллӑх кӳрет. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинче ҫӑкӑр пӗҫерекенсем, сӑмахран, производствӑна анлӑлатма пултарнӑ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкар хулине эпир нумайрах ҫӑкӑр яма пуҫларӑмӑр. Ирхине питӗ нумай заказ пулать, ҫав заказсене пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫавӑн пек пысӑк лайӑх магазин Деревенский дворик пур. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енӗн суту-илӳпе промышленноҫ палати ҫумӗнче фермерсен ассоциацине йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсене валли ҫакнашкал суту-илӳ вырӑнӗсене Шупашкарта кӑна мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта та йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Никита Углев.